Moin, hei ass d'Mia vu Geeks Life Luxembourg an ech sëtzen elo hei mam Andy Gene bei der LuxCon. Moien! Moien! An wéi geet et der haut? Ganz gutt, ganz gutt. Lauter fein, cool Leit hei. Ass wierklech immens spaasseg ëmmer. Cool. Ma wat häls de dann vun der dësjoreger LuxCon? Bah, also ech war, dat éischt Joer war ech schonn derbäi, d'lescht Joer war ech net derbäi, mee also dëst Joer war et nach besser meng ech wéi d'éischt Joer. Et ass wierklech ëmmer impressionant wéi ee sou eppes kann zu Lëtzebuerg op d'Bee bréngen, wierklech, wat een net geduecht hätt virun e puer Joer, dass dat méiglech wier. Jo, du hues schonn Recht. Majo, a wat gëtt dann sou Neies bei dir? Also richteg nei Saachen, déi Leit déi meng Saache kennen, déi ëmmer op Contern kommen, ass elo näischt Neies derbäi. Do hat ech mech fir Contern hat ech de mäi roude Puma géint de mam Superjhemp zesumme sou Crossover gemeet. Mee dat ass einfach flott, ass hei ass wierklech en anert Publikum. Dat heescht vill Leit déi meng Saachen nach net kennen, déi heihinner kommen, déi och aus anere Grënn oft heihinner kommen, well se ebe Star Wars Fan sinn, Doctor Who Fan sinn. An dat ass da flott fir wierklech och nei Leit ze erreechen iergendwéi, déi meng Saachen nach net esou kennen dee Moment. Dat heescht, dat ass och elo déi éischt Kéier, wou s du eigentlech dëst Joer een Stand hues, wou s du dann och deng Comics kanns weisen, oder? Nee, dat éischt Joer hat ech och schonn e Stand hei, jo, jo, jo. Mee wéi gesot, et sinn ëmmer erëm aner Leit, déi ech nach ni gesinn hunn an déi, wat ëmmer flott ass, dann och trotzdeem fir se fir meng Saache begeeschtert ze kréien, trotz allem, och wa se et net kennen. Kanns de ons trotzdem e bëssen eppes iwwer déi Comics erzielen, déi hei leien? Bah, do ginn et vill verschidde Saachen. Ech hat ugefaange mam Lucien Czuga, den Zeenarist vum Superjhemp, hat ech De leschte Ritter gemeet. Do ass den éischte Band 2005 erauskomm. Dat ass eng Geschicht iwwer de Jang de Blannen, deen an d'Lëtzebuerg vun haut zeréckkënnt duerch eng Zäitrees an dann do sou Abenteuer erlieft. Dat sinn 3 Bänn. Dann hat ech duerno mam John Rech zesummen Dreamcatcher Comics gemeet, wou et och 3 Bänn ginn. Dovunner gëtt et e klenge Spin-off, wou den Junior seng Aventurë mécht. An da gëtt et nach de Roude Puma, dat ass e Superheld, deen ech selwer kreéiert hunn, wou et och zwee Bänn dovunner gëtt. Héiert flott un. A wou wäers dann nach zouzetre, also wou wäers nach op welchen Eventer sinn? Elo momentan, also hei am Land, zu Lëtzebuerg sinn ech ëmmer op der, um de Walfer Bicherdeeg, dat ass ëmmer am November. Dann zu Conter natierlech um BDs-Festival am Juli an um Free Comic Book Day respektiv gratis Comic Book Dag am Ink Geeks, deen och ëmmer ass am Mee normalerweis. Voilà, an dann hat ech d'lescht Joer ugefaangen e bësselchen iwwert d'Grenzen ze goen. Ech war op der Facts zu Gent, ech war op der London Super Comic Con an mee mëttlerweil hunn ech awer erëm e bësselche méi erëm Zäit hu fir och erëm nei Saachen ze maachen, fir och eppes kënnen de Leit och ze weisen, eppes Neies. Dat heescht an Zukunft kënne mer eis iwwer ganz nei Comics vun der freeën? Ech hoffen, ech hoffen. Cool. Wäers de och nächst Joer awer op der LuxCon dobäi sinn? Bah, ech hunn och, jo natierlech, well ech nämlech och däerfen d'Affiche maachen vun der nächster Editioun an ech hoffe mol, dass ech dann och däerf derbäi sinn. Ech géif schonn soen, wann ech schonn selbst däerfs maachen, dann wäers de och dobäi sinn natierlech. Maja, dann soen ech mol villmools Merci fir d'Interview an nach vill Spaass op der LuxCon. Villmools Merci.